Salinim tɛha mini bɛ yɛtɔɣa zaŋ kpa a polo bi kpa talahi ti paai amaŋmaŋ dini. Aai, ka saha kam salinim bi saɣi ti a sochibigila bi wuhiri ni a ku tooi ti tooni. Aai, ka saha kam bɛn yɛli bɛ ku saɣi ti a ŋɔnim zaa niŋda, amaa di zaŋ a zaɣa zaa niŋ din ni. Napɔŋ kam ka a yi kpuɣi bɛn yɛli shɛli, bɛn yɔrisi a zuɣu, di zuɣu a yi wumdi sokam yɛligu, a ku du nti paagi a paabu shee. Saha pam puuni, bɛn kara saria gba ka a na bi niŋ shɛli, ka a mi binshɛli, a ku tooi baŋ kundu viɛlli ka chɛ zaɣ biɛɣu, a nini ku kpala di pɔbirigu ko. Shee ka a viili. Yes, you can't judge a book by the cover.